2019 cónibaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. NLD r hókumotor torfóttu 2008-or kanun bodolibolla buli hoiyóre 45 zoiya komiti uggwá parliamentor mazé baindé de hítara 2008-or kanun bodolibar mamlar babote ham gorí zadde, iínoré báfi zaibolla buli hoiyóre héndilla kempuwa goré de hagos ekkán Bormar decór militarir torfóttun parliamentor mazé bút sára sip loiyé de militari ókkole gotá háilla lekíyore 45 zoiya komitir zimmadar Tikumiye hoóde hítar héçe tuli diyé. Bormar decór militarir torfóttun hagos ekkán lekíyore tuli diyé de híyanor mazé NLD r hókumotor torfóttu 45 zoiya komiti baindé de híbaye ehón 2008-or kanun bodolibar mamlar babote hom sóingo parti ókkolor membor ókkolor mocuwara nolor, héndilla militarir membor ókkolor mocuwara nolor. NLD r hókumotor torfóttun bol estemal goríyore hítarar monzakka mozin gorédde en hoiyóre hagos híyanor mazé lekké. Hétolla buli hoiyóre NLD r hókumotor torfóttu 2008-or kanun bodolibolla kucíc gorí zadde mamla iínoré báfi zaibolla buli hoiyóre híte hagos lekí tuli diyé de híyanor mazé héndilla hoiyé. NLD r hókumotor torfóttun 2008-or kanun bodolibolla buli hoiyóre komiti baindé de híbar zimmadar Tikumiye hoóde híte 2008-or kanun bodolibolla buli hoiyóre 45 zoiya komitiye kucíc gorí zadde héçe oinno hom sóingor tairensa parti ókkolor parliament membor ókkolor mocuwara yó añára loir, añárar fúañti hítara yó miliyóre ham gorér. Militarir torfóttu ziyán niki añárar uore elzam lagar yián sóiyi no en hoiyóre híte inkar goijjé. NLD r hókumotor torfóttun 2008-or kanun bodolibolla buli hoiyóre 45 zoiya komiti bañdíyore Disemboror lasot yáto Januarir mazé maijja furai félaiyum en hoiyóre ek eza boyan gorér. Kintu Bormar decór hókumotor militarir torfóttu ziín niki parliamentor mazé bút sára sip loiyé hítara razi noóile 2008-or kanun bodoilte becá bicí mockil óibo en hoiyóre kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole hoór. Ehón Bormar decór militarir torfóttun héndilla kempuwa za diyóre 45 zoiya komitire aros goijjé de yiánoré sailé Bormar decór militarir torfóttun NLD r hókumote 2008-or kanun bodolodde rasta ibár mazé razi nái de yián dehá zar. Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór sára loi de Ruáingga musolman ókkol repatriation ibár mamlar babote sára duniyar international security ar siyasoti mamla ókkol hítara demand gorér en hoiyóre Bormar decór torfóttun delegationor zimmadar hísabe giyé de U Sein e hoóde híte gotá háilla midiya ola ókkol loiyóre sual juab goijjé de thaimor mazé héndilla juab diyé. Híte midiya ola ókkol loi sual juab goijjé de thaimor mazé musolman ókkol híine hítara demand gorédde híin añára beci issá manir. Héçe bútore hítarare ziín niki decitta banaibar babote, decitta banaibar babote, decittar kathor mazé honó koum, honó dórmor nam nodiyum. Ar ítara zodi repatriation óile hítarare NVC card diyum, NVC card don mani bidecitta no. NVC card dile mottor hítara decitta card olla buli hoiyóre dorhás gorí faribo. Yar age héndilla NVC card dóile decitta card banaite 1 bosór, 2 bosór héndilla lagito, kintu yá deri nolaibo, joldittú joldi gorí faribo. Añára 1 bosóror mazé sóat mottor dóre héndilla gorí dir en hoiyóre U Sein e hoóde híte héndilla boyan goijjé. Híte aró ziín niki Ruáingga refugee kempor mazé zaiyóre Ruáingga musolman ókkol loi dol óil hín, yar age ziín niki dol óil hín loiyóre dol óiye de héçe noiya manúic nái. Hítara yar age zendilla demand gorát accíl, ehóno héndilla demand gorát asé, en hoiyóre híte boyan goijjé. Híte aró endilla boyan goijjé de, ziínottú niki amiyóta meponting tin hoikka card asé, hítarattún NVC card olla dorhás gorá noforibó, hítara direct naingentalla dorhás gorí faribó, en hoiyóre híte boyan goijjé. Añára ehón Bormar decór mazé koum adde dórmo forók nogoríyore 1982-r kanun mozin hár koumoré, hár dórmoré decittar card ókkol neelai dir, en hoiyóre híte boyan goijjé. Bangladecót asé de Ruáingga musolman ókkole demand gorédde híin Bormar decór hókumote fura gorí nodedde, hétolla buli hoiyóre Ruáingga musolmanor repatriationor ham óite becá bicí mockil asé, héndilla refugee kempor manúic ókkole hoór. Amerikar hókumotor torfóttun fottí bosór hár dórmor azadir mamlar babote report neela de, héndilla report ekkán gotá háilla yó neelaiyé. Gotá háilla hár dórmor azadir babote Amerikar hókumotor torfóttun report neelaiyé de, yiánor babote Bormar decór hókumote aij foijjonto decór bútore dórmor azadiré mari gorédde iínor babote becá-becí sinta zahir goijjé. Sára duniyar mazé dórmor azadiré mari gorédde manúic ókkol adde ar dórmor azadiré mari gorédde dec ókkolóre Amerikar hókumotor torfóttu pabondi lagaiyóre ekcen loiyé en hoiyóre ítara report nelaiyé dé híyanor mazé hoiyé. Ítara reportor mazé sára duniyar mazé 68 zon maincóre ar nouwan decóre insánor hókore mari gorédde mamela iínor babote pabondi lagaiyé en hoiyóre ítarar boyanor mazé hoiyé. Héçe bútore Bormar decór military general Min Aung Hlaing só sair zon ó asé en hoiyóre ítara boyan goijjé dé héçe hoiyé. Ze honó decór mazé hár dórmor azadi hóde híin hámaha fai fara foribó. Hár dórmor azadir mamelar babote ziín niki dórmor azadiré mari gorér híinoré lattár mazé Amerikar hókumotor torfóttun ekcen loi zaibó en hoiyóre ítara report nelaiyé dé híyanor mazé hoiyé. Irrawaddy Dhaingor Pathein townor mazé ziyán niki Chaungtha buli hoiyóre zaga asé híyanor dháke Novemboror 29 tarikor mazé 93 zon Rohingya Musolman dóijje dé híinoré Patheingor kuthor mazé gota hailla tuillé. Patheingor kuthor mazé hítararé tulíyoré sáid goijjé. Hítararé Bormar decór hókumotor immigrationor mokoddimar dhára loiyóre 2 bosóror dóre ziyól maribó en hoiyóre Patheingor immigrationor torfóttu boyan goijjé. Ziín niki dóra háiye dé Rohingya Musolman ókkol asé híin Arkan state-ot tákile héndilla document ókkol asé, gór serang ókkol asé, Bormar decór hókumotor torfóttun NVC card ókkol dil dé híin ó kessúttu asé, ar kiyóttun white card loiyóre prep bañdil dé héndilla prep bank ókkol asé. Bormar decór hókumotor torfóttun ehón Rohingya Musolman ókkol Arkan state-ot dé yián sóiyi document táki baade dua Bormar decór hókumote hítararé bidecita dóra háiye dé héndilla mokoddimar dhára loiyóre ziyól maribólla buliyóre kucíc gorér. TMTV-r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé becá-becí cúkuriya. TMTV-r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube-or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel-oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntun fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.